Já, þetta ekki flókið. Þetta tekur 5 mínútur og þetta það sem þú verður að gera. Þetta verður að gera fyrir þig og fyrir börnin þín og alla framtíð. Þetta það sem skiptir mestu máli. Öll önnur mál eru smá mál. Þetta stóra mál okkar kynslóðar. Og til hamingju, þú ert partur af þeim sem fá að kjósa þetta.